Abahlali kwindawo yoogob'ityholo yase Itireleng kwintshona yePitoli bafake isicelo kurhulumente ukuba angenelele emvakokuba kubekho imingxuma emikhulu emithathu kulendawo nebangelwe kukudilika komhlaba emva kwemvula emandla enethe kulommandla kulempelaveki. Ababahlali bathi ubomi babo busemngciphekweni nanjengoko omnye wale mingxuma kuqikelelwa ukuba ubunzulu bawo buzimitha zesibhozo kuya kwi-10. Le yoogob'ityholo ihlala amawaka abantu yaye imeko yayo ayigenyisi mathe. Ukugalela ityuwa enxebeni ngoku bakwenye ingxaki yemingxuma emikhulu emithathu ebangelwe kukudilika komhlaba. Suddenly, after 1 hour, the rain was started. We heard a sound that something is falling. Ukanti abenkonzo ezingxamisekileyo eTshwane bathi bayinika ingqalelo le meko. Our disaster management officials went on into the ground, compiled an assessment, and a report will be presented also to our geoscience people. Mininzi ke imingeni abajongene nayo abahlali kule ndawo nequka ukunqongophala kwamanzi nezindlu zangasese. Like the water, we just seen the truck, they deliver the water, but the other people, they don't get the water because the truck, they don't get inside the street. It's a small street, you see. Abahlali bakhala ngelithi osodolophu be-ANC nabe-DA babethembise ngokubakhela izindlu, kodwa kunangoku ezo zithembiso zange zifezekiswe. And the problem, we don't have houses. There's no one who get a RDPC. When I estimate that's quite a can be 30 years when we are here, all of this. Itireleng likhaya kubantu abayi-50,000 yaye bonke badinga izindlu ezisemgangathweni neenkonzo ezingcono kumasipala nakurhulumente okanye nabani na ongakwazi ukunceda.